No sa nägid ikka ülimalt sünge välja seal. Tuul on veits auklik, aga muidu on väga normaalne. Mis tunne on? Korduvalt hea tunne või? Korduvalt hea muidugi. Viimalt sõitsime Saaremaal 20 sekundis. Liinid läksid pooleks ja mul läks nii kaua, et liinid korda saada. Okay. Ma igatahes suur tänu sulle selle väikese õppetunni eest. Ma loodan, et ma saan suga varsti ühendust, et tulla rohkem õppima. Muidugi, lähme sõitma koos. Loodame, et sul tuleb palju õppijasi. Palju jõudu ja palju tervist sulle kindlasti. Õnneks tervisega praegu on hästi õppijas, et ei kuku valusasti kuskile. Peast külm oleks. Peast külm oleks, jah. Siis on tervis. Soojaks võiks ka minna, aga tuul võiks alles jääda. Okei, okay. Aitäh sulle. Aitäh teile. Ja palju väikest. Räägi, Kristjan, sina lohega küll päris lendu ei läinud, aga no kuidas oli seda asjandust siis kinni hoida? Seda oli äärmiselt põnev kinni hoida ja see oli minu jaoks ka esmakordne, sest et ma ei ole sellega enam kokku puutunud. Aga sellest ühest hetkes kuival maal juba piisas, et ma tahan suvel kindlasti korra proovida, aga seda asja kindlasti veeb veel teha. Väga tore! Ja televaatajad, kui teil on ka mingid huvitavaid pilte või videosid oma suvesündmustest, siis võtke kindlasti osa meie konkursis Suvesündmus 2009. Head televaatajad, ka me järgmistes saadetes kaastame me mõnusaid suvetöid ja suvehobisid, mida on lust teha ka pilvesilmaga näiteks, sest et Eesti kliima on ju selline, et kunagi ei tea, mis seal tulla võib. Samamoodi on meil saates ka erinevad konkursid, nii et võtke nendest kõigest osa ja teil avaneb võimalus võita vängevaid auhindu. Nii siis minge meie kodulehele teler.tv. Lugege rohkem informatsiooni, laadige üles pilte, videosid. Praegu on meil käimus ju kaks konkurssi, suvesündmus 2009 ja suvemodell 2009. Nii et antke endale võimalus. Just nimelt, võtke nendest konkurssidest osa ja tehke läbi teler.tv oma suvi mõnusaks. Meie kohtume teiega aga juba järgmine nädal, pühapäeval ikka TV3-s. Tšau! Tšau!